Билигин бу оҕолор биһиги эрэлбит. Бу оҕолор бэйэлэрэ да сэрэйбэккэ урукку республиканы салайбыт дьон ыра санааларын олоххо киллэрэллэр. Вячеслав Анатольевич Штыров инженернэй хайысха сайдыытыгар быһаччы оруоллаах. Онтон Саха сирин олоҕор кини туох суолу-ииһи хаалларбытай? Дьон кини үлэтин хайдах сыаналыырый? Уонна президент дуоһунаһыттан болдьоҕун иннинэ тоҕо уурайбытай? Бу туһунан киниги талтыспыт бииргэ үлэлээбит дьон биһиги киинэбитигэр кэпсиэхтэрэ. Биэһин үс сыллаахха Дальстрой лааҕырыгар оҕо төрүүрэ диэн олох бэйэтэ туспа хаан да буолбатах түгэн эбит. Тоҕо диэтэххэ, биллэн турар, ол онно хаайыылаахтар даҕаны вольнонаемнайдар даҕаны оннук дьолу этэргэ дылы олох оҥостор, оҕо төрөтөр дьолу көстөр кыахтара суох буоллаҕа дии. Инньэ гынан бу сиргэ төрөөбүт оҕоҕо бука бары онно үрдээҕин үлэлии иһиллэр дьоннор үөрбүттэр эбит. Уонна кини ийэтин дьүөгэлэрэ, ол бииргэ үлэлиир геологтара бука бары үөрүү-көтүү, эҕэрдэ бөҕөтө буолбуттар. Онтон аҕата кэлбитигэр оҕо докумуона суох буолан хаалбыт. Дьиҥинэн Вячеслав Анатольевич Штыров төрөөбүт күнэ ыам ыйын 25 күнэ. Онтон туох баар официальнай биографиятыгар ыам ыйын 23 күнэ диэн сурулла сылдьар. Ол туһунан кини бэйэтэ сүрдээх мүчүҥнүү-мүчүҥнүү кэпсээн турардаах. Аҕата ол кэлэн баран ол оҕо докумуона суох сытар буоллаҕа дии. Ол ону докумуон суруйан биэрэр, ол кэмҥэ ол Дальстрой лааҕырыгар суох буолан биэрбит. Ону буоллаҕына аҕатын кэпсээнинэн хантан эрэ тыаттан сельсовет оҕонньор киирэн кэлбит, саха оҕонньоро, сельсовет председателэ оҕонньор. Ол киирэн кэлбитигэр ону кытта кэпсэтэн кини бу уолугар свидетельство суруйтаран ылбыт. Ол сылдьан ото суруйдаҕа буолуо кыратык ол сылдьан уолун төрөөбүт күнүн сыыһа суруйтаран кэбиспит. Инньэ гынан буоллаҕына ол ийэм мин төрөөбүт күммүн куруук хүрбэ биэс сылаҕа эрэ бэлиэтиир этэ уонна аҕабынаан мин төрөөбүт күммэр мэлдьи мөккүһэллэр этэ. Бу кини ыспыта уола хаһан төрөөбүтүн да билбэт диэн бэйэ-бэйэлэрин кытта хаадьылаһаллар этэ диэн кэпсээбитэ. Ону мин тоҕо көннөрбөтөххүнүй диэн ыйыппытым. Ону буоллаҕына эппитэ, мин ийэбин да аҕабын даҕаны хомотохпун баҕарбатаҕым диэн. Биһиги норуоппутугар сахаларга киһи киинэ түспүт сирэ, биһиги ыйаммыт сирэ диэн олус улахан ураты суолталаах буолар. Төрөөбүт сирин били Хаандыга бөһүөлэгэ Якутская АССР диэн суруйар буоллаҕа дии. Уонна бу ханна баара эбитэ буолла картаҕа көрөр эбит уонна хаһан эрэ тиийэ сылдьыбыт киһи диэн олох оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаҕыттан ону интэриэһиргиир эбит ол төрөөбүт сирин. Онтон институту бүтэрэн баран кини эмиэ политехническай институкка үөрэнэр, ийэтэ үөрэммит институтугар тутуу отделениетыгар. Ол онтон бүтэрэн баран ананар буолбутугар Удачнайга ол аҕаны тутуу тэрилтэтэ кини бастаан ананан кэлбит тэрилтэтэ Вилюйэнерго ол онно энергетиктэр строительнай тэрилтэлэригэр кини ананан кэлэр. Онно то Удачнай куораты тутуһар. Ол барарыгар ийэтэ, ол анаммытыгар ийэтэ эппит төрөөбүт сириҥ тардан ыллаҕа дии, ол иһин саха эригэр анаммыккын диэн тыл ыктыбыт. Хандыганы кини чахчы төрөөбүт дойдутун курдук ылынар уонна туох эмэ кыһалҕа баар буоллаҕына, туох эмэ онно көмө наада буоллаҕына кини чахчы бу дойдулаах киһи курдук сыһыаннаһар диэн мин бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Бу Вячеслав Анатольевич үлэтин-хамнаһын государственнай-политическай өттүттэн сыаналыахха наада. Россияҕа уонна Саха сиригэр саамай ыарахан кэмнэргэ үлэлээн ааспыт киһи буолар. Онон кинини үлэтин сыаната өссө күн-дьыл аастаҕын аайы үрдээн иһиэ дии саныыбын. Халаан уута буолсханнык кэлэр түгэнигэр сири-дойдуну көрүөх бэтэрээ өттүгэр ыла охсор. Бу манна айах чаас анараа өттүтүгэр сылгылар мэччийэ сылдьыбыт буоллахтарына, көрөгү курдук эргиччи уу. 2001 сыллаахха Ленскэй куорат бүтүннүү ууга былдьанан турар. 9 тыһыынчаттан тахса киһи халлаан анныгар туран хаалбыттара. Дьиэлэрин эрэ буолбакка, өр сыл муспут маллара-саллара сүтэн биирдэ ытыс соттубуттара. Киһи барай манан вообще биирдэ мэлис гынан хаалан дьиэтэ уота суох хаалан бары паника бөҕөтө этэ. Биһи Батамай диэн дэриэбинэҕэ турабыт, ол онно үрдүк сиргэ таххан турабыт сөп. Ону көрдөхпүтүнэн прямо дьиэлэр усталлар өрүһүнэн. Ленск – это один из самых старых городов Сибири. И этот город будет существовать вечно, будем говорить, столько, сколько существует Россия. Это наш родной город, это наша родина, это как мы можем оставить город, будем говорить, в беде, не строить его, не восстанавливать. Это дело просто нашей чести, это наш долг. Давай иди сюда, садись, помогай, собирай картошку. АЛРОСА үлэбиттэн бу квартира биэрбиттэх олус үөрэбин. Унтах дэриэбинэ курдук буолуут барыта баар манна. Итии уу, тымныы уу, дьиэ аттыгар иҥин уонна ол бэһээкэ теплицэҥин туттара огород туоҕар иҥин барыта баар. Биһиэн бэхпэ кыра оҕолордоох этибит. Оҕолорбут үксэ несовершеннолетнейдэр. Хет оҕолоох этибит. Кэргэним бастаан охранниктаабыта, онтон рабочайынан киирбитэ АЛРОСА остолобуойугар. Мин эмиэ онно столовойга киирбитим, улахан кыыспын кытары үлэлии. Онтон дьэ дьиэҕэ диэммит манна оформигын ыккытын хөп диэтилэр, дьиэ туталлар диэтилэр. Ол иһин биһиги дьиэ ылабыт диэммит заявление хоруйдубут. Ону, конечно, биһи элбэх оҕолордоохпут, ол иһин киэҥи биэрэбит, коттеджи биэрэбит диэтилэр. Ону биһи махталбыт улахан бу АЛРОСА компаниятыгар наһаа улахан махталбыт. Махталбытын тиэрдэбит. Маннык дьиэлэнэн отой кып-кыра дэриэбинэттэн көһөн кэлэн бачча улахан дьиэни ылан оҕолорбут бары бу дьиэттэн ыал буолан тахханнар, үөрэхтээх үлэһит дьон буолан тахсыбыттарыттан наһаа үөрэбит. Ити биһи норуоппут этэр, саха норуотун дьолугар кэлбит Хаандыга төрөөбүт ньүчэ киһитэ кэлэн бу кини былаана, кини холобура мин биир улахан өҥөтө диибин АЛРОСАны сохранигынан бу баччааҥҥа дылы биһиги ити бириэмэҕэ тоҕо сыллардаахха холобура якут золото курдук биһим могучай тэрилтэбит эстэн хаалбыта. Тоҕо этаххына мин якут золото үлэлээбит буоламмын билэбин. Барыта бириистэр бэйэ-бэйэлэрин дьэ самостоятельно ыланнар барытын хайтаннар онно ыһыллан хаалбыт ити улахан көмүһү көстүүр хостуур тэрилтэбит. Ону ыла кини өҥөтө диэммит сохрани гынан бу биһи республика бу күҥҥэ дылы АЛРОСАттан улахан бюджетигэр поступление хаччы киирэн ол иһин туохтуур. АЛРОСА офиһыгар кэллэҕим диэн. Ону аан бастаан улаханнык соһуйум дьиктиргээһиним АЛРОСАҕа аан аһан киирбитим утары истиэнэҕэ ыстыктаах киһи портрета ыйанан турар этэ. Ону санаабытым дьэ бу хаһаайына бу кабинекка хаһаайын олорто Штыров Вячеслав Анатольевич киисигэ иһиллэр эбит дии санаабытым. Көсүүппүт дорооболоһон баран бу мин Эверста Михайлович мин манныкпын манныкпын диэн бэйэбин билиһиннэрдим уонна ыйыттым бу киирэн иһэммин көрдүм ити ыстыктаах киһи туох портрета турара диэтим. Онон балаһыанньабыт оннук диир тула түбүтүттэн биһигини куолууллар кимэн киирэллэр диир АЛРОСА сайдарыгар АЛРОСА дьоҥҥо-сэргэҕэ саха сиригэр көмөлөһөрүгэр баҕарбат дьоннор бааллар диир. Ону кимнээхтэрий диибин. Кэпсэтии онтон саҕаланна. Ону ти Борис Березовскай ааттаабыта. АЛРОСАны бэйэлэрин чааһынайдары ылаары гыналлар диэн. Уонна кинилэргэ ити 1999 сыллаахха көмөлөһөөччүлэр Россия халааччыларыттан көмөлөһөр дьоннор бааллар этэ. Ол курдук оло Гохрантан, Министерство имущества России. Ити АЛРОСА компания тула киирсиилэргэ да кыттыбытым. Ити ВСТО били биһиги территориябытынан барарыгар эмиэ балайда элбэх кэпсэтиигэ оннук кыттыспыттаахпын. Ити газопровод сила Сибири тутааһыныгар онно хайдахтаах курдук ити улахан күүстэри кытта киирсэн хотон тахсыбыттан билигин киһи сөҕөр. Мин кистэлэҥ буота ити ол бириэмэ Греф экономика министрэ этэ. Ону мин штуруптан хаста даҕаны били кабинетыгар Греф кабинетыгар киирэммин мунньахтаан тахсан бараммын оо дьоммун таах киирэммин бу бу айдааҥҥа туоххара түбэһэрим буолуо диэн хаста да санаан таххыбытым. Олох итини кимтэн да толлубакка ол федеральный министр буоллун, ол аан дойдуга биллэр улахан корпорациялар салайааччылара буоллун, били бэйэтин бу республика интэриэһэ бурдук булуохтаах, республика бурдугу баҕарар диэн олох туруорсан баран олох кэннин диэки барбат, иннин эрэ диэки киирэр киһи Президент эбээнэстэрин үтүө сабастаахтык толором. Саха Республикатын Конституциятын уонна сокуоннарын тутуһуом. Кини государственнай анал туругун көмүскүөм. Киһи уонна гражданин бырааптарын ытыктыам. Саха Республикатын элбэх омук дьонох норуотун ытыгын көмүскүөм диэн биэм чиэспинэн уонна үтүө ааппанын андыайабын. Мин кырдьыгын эттэххэ, ол онно көмөлөһүөҥ дуо диэн тон ыйыттахтара димигиттэн. Мин кини штабыгар үлэлээбитим олаҕына президент буоларыгар. Холобура кини нуучча киһитэ нууччалыы эрэ этэбин диэбитэ буоллар ким даҕаны ону тутуһуо да суоҕа этэ. Ону кини хайаан даҕаны нууччалыы уонна сахалыы эттэхпинэ табыллар диэн бэйэтэ быһаарыммыт этэ. Уонна сахалыы этиэн баҕарар онно көмөлөһүөҥ дуо диэбитэ. Ну, ол көмөм диэн миэнэ нууччалыы букванан нууччалыы фонетиканан суруйан баран ханан уһуурун кылгырын диэбититтэн мин ханна дьиктиргиирин дьиктиргээбэтэҕим гынан баран санаабытым бу кини норуокка ытыктабылын көрдөрүөн баҕарара оччо дуу биитэр кини бу конституцияны тутуһан итинник этиэн баҕарар дуу оттон дьиҥинэн кини наһаа да оннук эрэйдэммэтэҕинэ нууччалыы да этэн кэбистэҕинэ сөп буолуо этэ диэх курдук санаабытым ону кини олох туруорсан туран бэйэҕит өйдүүгүт сахалыы эппитэ уонна ону ааһан кини сахалыы таҥаһы таҥныбыта баһылык буолбут киһи итинник бу олохтоох норуот туох баар эрэйэр тас атрибутун тутуһууга араһа кини бастакы эбитэ буолуо диэн. Советскай Союз саҕана Өлүөнэ өрүс нөҥүө газ тахсыа диэн санааҕа эрэ баар буоллаҕына, республика салайааччыларын күүстээх дьаһалынан 2004 сыллаахха күөх төлөн өрүс нөҥүө тахсыбыта. Онтон 2009 сыллаахха икки сутах үлэҕэ киирэн Илин эҥээр улуустар сайдыы саҥа кэрдииһигэр үктэммиттэрэ. Күһүн ахсынньыга бэлиэтэммитэ. Манан туораан бастакы уоту матаннар. Дьонтон лата биһиги чахчы кырдьык саҥа үйэҕэ үктэммит курдук, саҥа олоххо үктэммит курдук лаппа хардааппыт, лаппа кэҥээппит, билбэтэхпит билбиппит, көрбөтөхпүтүн көрбүппүт. Үрдээх үчүгэй олох кэлэн иһэрэ биһи ханаабытыгар лаппа биллибитэ, сүрэхпитигэр бэрбитигэр. Тоҕо диэтэххэ биһи мас от кэрдэ олорбуппут Мэҥэ Хаҥалас территорията үрдээх кыараҕас, элбэх нэһилиэнньэлээх. Бу ол иннигэр Советскай Союз периодыгар былаһын тухары котельнайга маспытын оттор бүтэрбиппит. Дальше оттор да маспыт суох курдук буотта. Успутун саалаатахпытына оһохпут турбатыттан түһэр куруунньук бүтүннүү хараардан кэбиһэр этэ, ону сабар этибит. Ол суох буолбута, хаарбыт ыпыраас буолар буолбута. Ол курдук инникитин отто тыа хаһаайыстыбатыгар хайыннарарга эмиэ лаппа улахан тирэх буолбута. Бу периодкаттан Вячеслав Анатольевич Штыров президенинэн олорор бириэмэтэ этэ. Дьон сүргэтэ көтөҕүллэн, кырдьаастар үөрүү көтөҕүү буолан, лаппа уларыйыы кэлэн, олохпут уларыйан, онто халгыты тимир суолбут илин кэлэн билигин лаппа уларыйан олоробут. Газ пришел в Нижний Бестях, в том числе и потому, что железная дорога значит, строится. То есть такие перемены значимы еще и для людей. Эти барыта Штыров уурбут фундамена. Ол түмүгэр билигин ити дьөссө олохпут-дьаһахпыт хайдаҕый? Бүлүү суола федеральнай буолан турар. Туох да наһаа улахан сопротивлениены туораан туран бу суолу федералларга биэрбиппит. Бу суол тутуутугар сыллата аайы иккилии-үстүү миллиард солкуобай тутууга барар. Онно дьэ бу суол хайысхатынан буоллаҕына билигин Бүлүү улуустара төгүрүччү сылдьар буоллулар. Оттон кыттарбатах суолтан биир саамай улахан суол диэн мин санаабар ити Өлүөнэ өрүһү тимир суол туораабат. Муоста тутуллубат. Саҥа сүүрээни киллэрбитэ диэн кини этэбин да кини самое главное былааннаахтык үбү-харчыны, өйөбүлү дьон Бу уһуннук барар, онон биһиэхэ күн аайы уларыйбат. Биһи бу быһыытынан үлэлээтэхпитинэ инники туох баар үлэбитин барытын былаанныыр кыахтанабыт диэн программа оҥордубут. Ол буоллаҕына эффектаах. Ону мин эффектаах дьэ билигин мөккүһээччилэр бааллар, ол срок дьэ оннук тыа сирин байыппатаҕа маннык байыппатаҕа диэн этээччилэр бааллар. Ол гынан баран Арассыыйаҕа сүүрбэ тыһыынча дэриэбинэ Тэн 10 тыһыынча толох суох буолла. Онтон 10 тыһыынчатыгар 100 киһиттэн итэҕэс киһи олор. Биһиэхэ биир да дэриэбинэ эстибэтэ. Онон биһи бары көрүҥнэри барытын өйүүргэ бу программа оҥоһуллубута дьоҥҥо бу тыа сиригэр олорорго итэҕэли уонна дьарыктана дьыалабытыгар судаарыстыба хайаан да көмөлөһөр диэн итэҕэли биэрбит. Кини биһи манна 4,5 миллиардтан саҕалаабыт эбит буоллахпытына, кини үлэлээн бүтэрэр 8 миллиард соккобуйбут. Хозяин недр должен что-то получить. Вы освободили от всего, всех от всего. И, значит, как бы так. И что? Для таких случаев, на самом деле, гораздо полезнее для государства и для территории, для региона, для субъекта федерации организация государственно-частного партнерства на каких-то принципах. Когда для вас построят инфраструктуру, вы ей пользуетесь, так, но будете платить стандартные налоги за природные ресурсы. Баксаамын президеҥҥэ бардым. Мин дьолбо ровно утара көрөн иһэр. Чернышевскую уулуссанан баран иһэн это салаялара көрдүм диир. Кимтэн Михальчуктан ыытабын ити туох салаялара диэн. Михальчук этте диир, ити хотун уруоттар итиннэ тугу эрэ тутаары гыммыттара, сабайа түһэрбиттэрэ, ол гынан баран тохтоон хаалла. Мин билигин сотору киллэртин төттөрү былдьаан ылыам итини барытын уонна торговый центр тутуом диэн диэн этте диэн. Анния кэпсээрэ тугу тутаары гыммыккытый диэн. Аны мин популярно будье тутааран бартын кэпсээти идеятын бүтүннүү. Истэн-истэн баран этте, все понял, будем строить диэтэ. Ити 2003 сыл олунньуга этэ. Онтон алтынньы 10 күнүгэр хуу тергөҥө таһырдьа туох да элбэх норуот баарына онон бу дьиэбитин торжественнайдык үөрүүлээхтик аһыы тэрээһинэ буолбута. Уонна мустан туох баар тылбытын-өспүтүн, культурабытын, инники олохпутун барытын дьэ үбүлэһэн, манна дьарыктанар, үгүстүк элбэхтэ араас тэрээһиннэри ыытан, хааман хайдар киин манна. Мен көрдөхпүнэ бу бастакыннан куораты хайынарга көмөлөспүтэ. Ол курдук кини бу талыллаат даҕаны бу старый город тутааһыныгар балай да элбэх үп-харчы биэрэн, дьону мунньан, тэрилтэлэргэ кытта мунньахтаан, ити билигин куораппыт ото биир хааматы киэн туттар оройуонун тутан таһаарбыта. Мен ол бириэмэ бааҥҥа үлэлиир этим, ол иһин өйдүүбүн, биһитинэ кини хаста даҕанынан тэрилтэ халайааччыларын мунньахтаан, бу ол бириэмэни алмаас эргиэн бааҥҥа халайааччы буоларын быһыытынан ити русско-азиатскай баан дьиэтин биһиэхэ биэрэн, биһи кинини восстанови гынаммыт, дьиҥнээх мастан, ити бээтин маһыттан оҥоһуллан таххыбыт ити старый город хоҕутура этэ русско-азиатскай баан дьиэтэрэ. Ону үрдээн мин баан халайааччы деп киэн туттар этим, оттон Штыров биһини куруук хайгыыр этэ бу дьиҥнээхти бу дьиэни тутан таһардыгыт. Уону тут хоҕутах старый город буотах бу хаарбах дьиэни хуох ханааһыҥҥа бу ыала ити бу өйдүүбүт бу мантан бу Аржентизу ууса тархаҕалаан барыта хаарбах дьиэлэр тураллар этэ дии. Ити полиграф издаттаһыгар турар дьиэлэр. Пояркова диэн уулусса билигин курдук буотаата барыта икки өттүттэн киэнэттэн били биирдии этээстээх бараактар этилэр. Өп уонна киэнэрэ барытын эти олох күрдьэн күрдьэн туран хаҥа дьиэлэри туттаран бу куораппыт ол бириэмэттэн дьэ механавар бу күүскэ тутуу хайдан киирэн барбыта. Аан дойдуну көрбүт туохтаабыт киһи буолла иһэптэ. Ол иһин буола кини требованиеты биһиги аҕабыт сиригэр биһи куораппытын арый атын типовой уруккута Дьокуускай олох типовой куорат. Тоҕо диэххэ ити Кулаковскай центры таһаҕалаан кинотеатрдарбыт таһаҕалаан барыта типовой проегынан тутуллубут дьиэлэр. Мин биир эмиэ табыллыбыт үс муостаттан биир национальнай бэйэтин колориттаах бэм баҕаһанабынан оҥорбут муостан буолар. Бу типовой муоста дьиҥинэн. Ол гынан баран онно архитектурнай ырбаахыны кэтэйдии диэн этиэххэ сөп. Ол гынан баран билигин норуот сөбүлүүр бу күлүүстэр бу айанан тураллар. Бу аата оҕолорбут инники кэскиллэрбит сөбүлээннэр манна кэлэннэр бэйэлэрин символическай туохтарын оҥороллор. Сардаана сибэккитэ обраһа баар, уоннаттан саха норуотугар Сардаана сибэкки бэйэтэ туһунан символлаах таптал. Градосредина өттүнэн улахан суолтата диэн биһиги транспорпут искеметигэр улахан суолталаах. Тоҕо диэххэ, мин дьонтон истэрбинэн, ол дачаҕа барарбар билигин прямой олордум да айанныы турабын диэн холобура кэпсиир дьону эмиэ көрсөөччүбүн. Ол курдук буолуоттан куораппыт мана бу биир хаамай үчүгэй туох уулуссата. Үс сэргэ диэн идея миэхэ киирдэ. Ол идеяны биирдэ сарсыарда кухняҕа мастерскойум суох буолааччыларга. Инньэ мин кухняҕа олорон эрэн мин эскииһи бараҕаттаатым. Ол бараҕыы түмүгэ кэлэммин бэйэм коллегаларбын ол дьоммун кытта да манна оҥоруоҕун диэн сүбэлэһэммит ахсыс идеябытын дьэ оҥороммут Петр Анатольевичка киирэммит дьэ ону уһуннук да уһуннук көрөн макетын көрөн таманы оҥоруоҕун диэн бигэргэттэ. Ол кэнниттэн дьэ бары күүспүтүн холлоон бу наһаа улахан институтугар бастакы улахан үлэ буолбута. Бу комплекс полном смысле ити олимпийстары таһаарыа диэн өссө эрэллээхпит. Онно баллааны биир өссө Вячеслав Анатольевич эппитэ бу аатын суолун толкуйдааһыҥҥа бу биһиги паа-паайса бириэмэлэригэр үс саха уола итинник Монреалга тусталларыгар инник улахан ситиһиилэрэ олимпийскай мэдээли ылбыттара бу саха норуоту триумф буолар диэн ол иһин кинилэр памятниктарын эмиэ оҥотторорго заданиетыгар киллэттэрбитэ. Кини спортка бэйэтэ эмиэ наһаа туохтаах көбүлүүр уонна спортсменнары наһаа поддержкалыыр. Президенинэн мин ааҕабын. Кини, кини бириэмэтигэр спортка элбэх спортсмен поддержка ылбыт буолуохтаах дии саныыбын. Вратарь көмүскэни тиһэх биэтэгэ. Утарсааччылар кыайыы суолга туруннахтарына хамаанда эрэлэ вратарь. Кини ааны бигэтик харабыллыыр буоллаҕына ханнык баар түгэҥҥэ кыайыахха сөп. Бары билэбит 122 закон, федеральный закон о монетизации диэн. Ол аата холору биһиги урут льготалаах буллахпытына льготабытын тохтотоллор уонна барыта хаччынан биһи олоробут. Ону буолар Штыров Вячеслав Анатольевич уонна кинини кытта өссө 10 губернатор утарбыттара. Туох диэннэр үчүгэйдик бэлэмнэммэтэх закон диэн. Ону утарбыттарыгар сразу манна айдаан тахсыбытыгар өр гымматахтара. Үөһээҥҥи Кремльтэн олох күүскэ куоластарын соноппуттарыгар атын 10 губернатор сразу подпистарын төттөрү ылбыттара, бэринэбит диэбиттэрэ. Штыров Вячеслав Анатольевич соҕотоҕун хаалан хаалта. Москваны кытта Кремли кытта утарсар губернатор дигинэн суох. Системабыт күчтэх буола биһиэхэ. Ону Штыров туох диэбитэ, мин закону тарбаппын диэбитэ. Мин бу закон ситэ бэлэмнэммэтэх диэбин диэбитэ. Тоҕо диэтэххинэ, бу манна ахсынньы чугаһаан хаалбыта. Ол аата сотору саҥа дьыл саҕаланыаҕа, бу ветераннар, бу льготаннан туһанар дьоннор, бу аптекаҕа баран эм ылаары гыммыт дьоннорго бүгүн сарсын хаччы бэриллибэтэҕинэ хайдах буолалларый диэн. Бу киирсии, бу анньыһыы барыта дьон туһугар. Бэйэтин толук ууран туран. Кинини кытта 2004 сыллаахха Салихарка Россия Госсоветын мунньаҕар делегация киирэммин мин бассаһыллыбытым. Ол мунньахха бу Арктика регионнарын социально-экономическай сайдыытын вопростары көрүллүбүттэрэ. Ол онно кини хүрүн докладчик буолбута Вячеслав Анатольевич. Ол мунньах үрдээх сытыытык барбыта, Путин бэйэтинэн кэлэн ыыппыта гынан баран үрдээх элбэх мөккүөр баар этэ. Ол кэмҥэ Россия правительствотыгар баар сорох министрдэр бу хотугу дойдуну вахтанан бас билиэххэ, баһылыахха наада, вахтанан үлэни тэрийэн хайыннарыахха наада диэн өйдөбүллээх этилэр. Бу этэргэ дылы зачем обогревать тундру диэбит курдук оннук худургутук холобура толкуйдууллар эбит этэ. Ол онно кини хайдахтаах курдук оҥостон туран бу туох баар экономическай выкладкаларын барытын социальный инфраструктура хотугу дойдуга хайдах сайдыахтааҕын туһунан үрдээх уһуннук уонна итэҕэтиилээхтик хаста да төхтүрүйэн этэ сатаабыта. Ол гынан баран улаханнык кини өйөөбөтөхтөрө. Кини эппитэ бу сөп баҕар уһук хотугу дойдуну вахтовай методынан баһылыахха сөп буолуо уонна олоҕу-дьаһаҕы оннук тэрийиэххэ сөп буолуо. Кырдьык, бу курдук улахан территорияҕа аҕыйах ахсааннаах нэһилиэнньэ олорор. Ол гынан баран оттон эһиги бу саха омугун курдук омугу наһаа элбэх ахсааны уһуохханан баран тыһыынчанан сылларга историялаах уонна улахан куйаардары, кэйээрдэри, киэҥ сирдэри баһылаан олорбут омугу оччоҕо хайдах гынабытый диэбитэ. Ол ол ону эппитигэр мин то саха киһитэ буоларым быһыытынан уйадыйбытым диэн этиэхпин наада. Тоҕо диэтэххэ, ити курдук улахан трибунаттан Россия президена истэн олордоҕуна риторическай соҕус буолбут боппуруоһу биэрэригэр кини чахчы бу хорсун нуучча киһитэ буолан ити тыллары ыһыктыбыта. Баҕар саха киһитэ итини этэрэ кыалла суоҕа этэ дии санаабытым. Уонна кини ити тылларынан баҕар ол оҥорбут улахан дакылаатынааҕар ордук биһигини көмүскэспитэ дии саныыбын. Бүрүгэрдэ муус кыра дойдуга ханна кэллибит да барыта уот оттобут. Биһи тыа сирин дьоно онно бүтүннүүтүгэр балыктаан, онно бүтүннүүтүгэр бултаан, онно сир бурдук үүннэрэн, сүөһү иитэн, оттоон бу хаха сирин бүтүннүүтүн биир даҕаны суоххана уутуга балыктаан биһиги бас билэ олор. Итиччэ баайы бас билэн олорор кэп туонар диэн туохха наадалар. Хатан үлэлиэх. Хатан үлэлиэх. Закона не дарах. Ол оттон сэриитэ эрдэтэ хаҕаламмыт. Онон буоллаҕына итингэ олор барытын туох баар буруйу биһи халатабытыр Николаевка даҕаны Островка даҕаны билиҥҥи Барыһовка даҕаны түһэрэр Мин абар ити алхас уонна ону оҥорор дьоннор тус туспа ыаллаахтар быһылаах диэн Ыаллара тохтоллор. Дьону буккуйан, ону бэйэлэрин туһаларын ылалларын курдук. Оннука. Оччотооҕу тоҕуон сыллаах оҥоһуллубут приватизация, кутугали приватизация туох сокуона олох диэн көрүллүбүтэ. Ол иһин олох быдьаныахтаах тустаах Якутуга. Буор босхо. Вот. Ону буллаҕына Вячеслав Анатольевич туруорсан-туруорсан дьэ туох диэн буолбута. Бу Якутуголь атыыламмыт харчыта хайаан даҕаны республика инфраструктуратыгар, суол-иис тутуутугар барыахтаах диэн оннук целевой фонд тэриллибитэ. Онно 100% барыта дьэ тимир суол тутуутугар, массыына уолун тутуутугар онно баран турар. Туох да улахан кыайыы дии саныыбын. Вот Якутугали буор босхо быдьатар эбит буоллахпытына буолла, ол оннугар буолла. Ол Якутугали атыылаан үбүгэр хаччытыгар биһи республикабыт кэскилин көрөн истэн, онно хайдытыгар онно ол үбүлээн турабыт. Промышленность хайда хайдахта быһааран бу республика бу арҕаа түөр нефть газ алмааһы кытта тэҥҥэ отон дөссө кэлэр сылларга алмааһы уже куоһурдаан улахан бу республиканы Россияны хатар халаа булу диэн эмиэ хаҥарар олох бу кулгаах бар. Хөп тугун билигин көрөбүт ити Талакан уже үлэлии турар күүскэ билигин Газпром киирдэ. Итирдик уже кини ол эппит тыллара билигин олоххо киирэн эрэллэр. Вячеслав Туров мунньахтарыгар маннык оскуола дуоскатын илдьэ сылдьан суруйан быһаарар үгэстээҕэ. Салайыы саҥа ньыматын, нолуогу ааҕыы, нэһилиэнньэ доходун, Бас билии саҥа киэптэрин мунньах кыттыылаахтарын кытта тэҥҥэ үөрэнэн, ырытыллар кыһалҕа төрдүн төрүөтүн быһаарара. Сынан стиль диэн бар дии. Эмэ холобура Штуров киэнэ киһини таҕайар уонна киһи көҥүл биэрэр. Уонна бытархайдаспат. Ол иһин үлэлииргэ хайраттан үчүгэй. Ити сылларга тута федеративный договор. Это хаам улахан документ. Оны биһиэхэ эрэннэрбит, эрэммит. Оны христианкаттан оччолорго Россия правительствота холбуйар председателиттэн уонна Бричевайдан главное правовое управление президента кумаба кэлэр аккастанын Ону Штуров хордах. Doğru хаалыахтаах. Онда киһи Штуров атын хараҕынан көрөр буолла. Атын киһи ол сүө бүттүбүт. Ону биһи бэрибэтэх. Уонна Владимир Владимирович Путин илги баттыры биһи теспиппит. Иту улахан дьыала. Туох барыта ааһыйды күннээн. Ата доҕор диэн ааһыы хоня. Быһа быраҕан һуу-һаа диэн халайбакка, дьиҥнээхтик ис-иһигэр киирэн, барытын бэйэтин өйүнэн-санаатынан тобулан уонна дьиҥнээх баар биричиинэтин, силиэстийэтин барытын ону ол үөрэтэн-үөрэтэн баран дьэ туох баар специалистар этиилэрин барытын учуоттаан туран кини дьэ административнай быһаарыныылар эбит. Хомойуох иһин элбэх халайааччы боппуруоһу хаддара били көтүмэх оҕус, үһэ оҕусту көрөллөр. Ону кини хайаан даҕаны ис түгэҕэр тиийэн бу вопрос хантан үөскээбитэй, хайа диэки баран иһэрий, хайдах булуохтааҕын барытын ырытан туран бииртэн биири таһааран үчүгэй батык барытын эриэн-эриэн барытын холбоон олох киһи хороҕор хөҕөрдөҕүнэ хайда бу простой да вопроһу токуйдаабакка сылдьыбыппыт диэбит курдук ууран таһаарааччы. Ол биир өттө, иккиһинэн кини ханнык баара боппуруоска сүрдээх системаны үлэлээччи. Мин кинигэ дьаһалтатын хас да сылы быһа Ол иһин бэккэ билэбин кини хайдахтаах курдук уһун дириҥ ис хоһоонноох резолюциялары туруорарын. Аны ол резолюциялара барыта соҕотох биир киэйи буолбакка элбэх баа киэйи барыта хуруллан, аны ол кэйте барыта контролланан, барыта түмүллэн төттөрү били постоянно буду бииттэн эмиэ биири таһааран боппуруоһу быһаарар этэ. Уонна кини ханнык баара боппуруоһу туруорустаҕына олох тиһэҕэр тиэрдэн маатиэргэ. Выпускники каких специальностей будут наиболее востребованы на рынке труда в ближайшем будущем? Какие отрасли планируется развивать более ускоренными темпами? Будет по-прежнему развиваться алмаздобывающая промышленность, и поэтому нам потребуются специалисты в этой отрасли. А конкретно какие? Горняки, инженеры, строители, транспортники, значит, экономисты, финансисты, особенно для алмазной промышленности. Есть такая новая специальность, гемологи называется. Это специалисты, которые ну, могут оценить камни и так далее, которые потом будут работать в алмазообрабатывающей промышленности. Будет развиваться нефтяная и газовая промышленность. Значит, поэтому нужны специалисты как геологи, значит, собственно говоря, нефтяники по добыче нефти и газа. Нужны химики. Бу ньиэпкэ гааска биһиини улаханнык чугаһатыахтара суоҕа, тоҕо диэтэххинэ соҕуруу наһаа элбэх институттаахтар, арааһынай техникумнаахтар үлэһиттэрэ элбэхтэр. Оттон Горнай хайа промышленноһыгар оннук дьоннору суох. Кини билэр маска үлэлээбит киһи быһыытынан билэр, ол иһин дьэ биһи бу хайаан даҕаны биһи ыччаппытын үлэлэтэммит Маһаатар кинилэр хамнастарын илдьэ хаалыахтаахпыт. Ол иһин ити Хаандыгаҕа олох уу бүтүннүүтэ хотон барбыт сиригэр ити дьэ техникум оҥотторбут. Мин онно дьиэ-уот миэстэ көрөллөрүгэр куруук үүт собуота тутуом диэн быдьааммын. Эһэ уокку тутуохпут тохтоо диир. Димэ туга айдаратыҥҥа айдаараҕын эһэ уокку тутуохпут диэн тохтоо дии. Иккиһинэн буоллаҕына, бу Бэстээх техникумун оҥордум. Тимир суол кэллэ диир. Ол гынан баран тимир суол РЖД-тан биһи хайдах сааһы атын буолар кыахпыт суох. Ол гынан баран үлэһитэ эмиэ биһи дьоммут буолуохтаах. Дьэ ол иһин ити Алмаза Навара тэрилтэни улаханнык өйөөн кинилэр тугу гыналларын барытын өйөөбүтэ дии. Бу маннык сиктээх сиргэ уот опоралара будан түргэнник эмэҕирэллэр. Ол курдук тостор сирдэрэ барыта биир сиринэн тостоллор. Сири кытта таарыйан турар сирдэринэн. Ремонт сыанатын чэпчэтэр гына бу мин проегым именно токкуйдаммыта. Сүрүн сыала-соруга защитный накладкаларынан ремонт объемун улаатыннардаххына, 5 төгүл элбэх опораны ремоннуохха сөп диэн. Бу күһүҥҥэттэн сылтаан баҕар эһиилги сыллааҕы ремонтнай компаниябытыгар киллэрэн хаалыахтаахпыт. 2003 сыллаахха оскуолаҕа 11 кылааска үөрэнэртэхпинэ биһиэхэ Майа гимназията кэлэ сылдьыбыта. Онно Вячеслав Анатольевич ыҥыран кэпсэтэ сылдьыбыта, хайдах үөрэнэ сылдьарбын, туох ситиһиилэрдээхпин уонна кэпсэтэн баран бэйэтин сүбэтин биэрбитэ ол курдук инженернэй специальноска киирдин уонна промышленноска халҕыы үлэлии барар диэн. Онон 11 класс оҕотугар президент республики кэлэн эппитэ, конечно, оруоллаах этэ, суолталаах этэ. Бэйэм олох инники олохпун баһаарынарбар 11 класска киһи бэйэтэ талар булла Онон инженерный үөрэххэ ЯГУга электроснабжение киирбитим. Иккис дьайааһына, иккис суолтата диэн үөрэхпин бүтэрэн баран үлэ көрдүүрбэр бастаан манна чугастыы Покровскайга үлэлии сылдьыбытым, Якутсэнерго эмиэ. Онтон иһин биир Вячеслав Анатольевич эппитэ хаалбыт быһыылаах промышленнай райоҥҥа, промышленноска бар диэн аһаам улахан энергетика оборудованиелаах району Удачный Айхал ону талан ылбытым. Вячеслав Анатольевич бэйэтэ эмиэ бастаан Удачныйга үлэлии сылдьыбыта, бастаан хаҕалыырыгар. Ол онно Удачный куоракка онтон баран үс аҥаар сыл үлэлээбитим. Үчүгэй баайдык Удачнайга олорор сахалар то саха ыччаттара үлэлии сылдьар киһи тарбаҕынан ааҕар диэбит курдук этэ. Уулусса көсөн барыларын билэҕин, аҕыйах да киһи баар этэ. Онтон бу билиин эмиэ һин сотору-сотору бара сылдьааччыбын, онно бу хаҥа үлэбинэн уже бэрбиэккэлиигин. Ол ону тиийдэхпинэ ынырык элбэх. Саха ыччата олох буолунай, хас тэрилтэ аайы бааллар, шахталарга даҕаны, рудниктарга, фабрикаларга барытыгар саха ыччата элбээбит. Онон табаарыстарбын көрсөн кэпсэттэхпинэ эмиэ олох быдан элбээтэ дииллэр. Бэйэ-бэйэлэрин уже билбэттэр даҕаны. Урут биһи аһана бар саха бары бииргэ мустан футболлуур диэн этибит. Оттон билигин уже куорат элбээтэ элбээн иһэллэр ол сахалар. Онон маннык бу Вячеслав Анатольевич ыытар тэрээһинин курдук маннык агитациялаатахха, көрдөрдөххүнэ, атын ыччаттар эмиэ куттаммаккалар баран киирэн иһиэтилэр буоллаа дии. Духовность, өй-санаа, сүрэх баҕатын, сүрэх нөҥүө туох анаа кэлэрин туһунан боппуруостарга христианство оруолун, уһулуччу оруолун улахан орутугар. Сегодня особый день, двойной праздник. И нам радостно в этот день видеть вас, строителей этого храма. Для всех нас, находящихся здесь, вы старались и стараетесь. Мы молимся о том, чтобы Господь укрепил ваши силы. Аны Штроп эмиэ өйөөбүттэ биһиги хахалыы хэпт. Мэлиппэбит уонна хахалыы ырыа хэпт. Церковный ырыа Россия аамый улахан храмыгар храм Христа Спаситель хэпт. Иһиллибитэ уонна ырыалламмыта. Айыы Тойон таҥараҕын бүтүн сүрэххинэн, бүтүн дууһаҕынан, бүтүн күүскүнэн күдэххинэн, бүтүн өйгүнэн санааҕынан таптаа уонна чугастааҕыгын бэйэҕин таптыырын курдук таптаа диэбитэ киһи. Саамай улахан биһи норуоппутугар көмөтүн кини бу олоҥхону ЮНЕСКО таһымыгар таһаарбытын бэлиэтиэхпин баҕарабын. Кини атын омук киһитэ буоларын быһыытынан субу АЛРОСА акцияларын быдьыы сылдьаллар, субу атын да сирбит баайын тардыла сылдьар кэмнэригэр этэргэ дылы бу олоҥхоҕо дьону булан икки сылы быһа үлэлэтэн, туох баар докумуонун барытын бэлэмнэтэн, ону тылбаастатан, дьон бөҕөтүн командировкалаан, үбү-харчыны туттан туран бу ЮНЕСКОҕа бу олоҥхону таһаарар туһугар үлэни кини тэрийимиэн дөһөп этэ. Тоҕо диэтэххэ, это не вопрос, который приносит дивиденды, и сонно киһи тута баян кэлэр дьыалата буолбатах буоллаҕа дии. Уонна быһаччы нэһилиэнньэ олоҕор кубу дьайар кыаҕа суох. Холобура кини прагматик, прораб диэбиккэ прораб быһыытынан кини онно оннук да сыһыаннаһыан сөп этэ. Слава Анатольевич бэйэтэ президенин илдьэн биһиэхэ улаханнык ураах таһааран, ыйаах таһааран бу биһи тэрилиннэхпит тэрилтэ быһыытынан. Бу Олоҥхо театра тэриллээт даҕаны ити Кытайга, Японияҕа, Парижка аны буолна билигин хаста даҕаны кыһыл көмүс мааскаҕа тиийэр. Ол аата бэйэтин бириэмэтигэр биһи салайааччыларбыт бу Олоҥхо театра перспективатын уонна кэскилин көрдөхтөрө дии. Ханаан да көрүм. Кини ити Олоҥхо театрын тэрээһинигэр, ити Олоҥхо шедевр буоларыгар аны аҥардас памятниктары туруорууга. Холобура, ити Дьокуускай куоракка билигин турар памятниктар, ким Кулаковскай памятнига, Ойуунскай памятнига, Аммосов памятнига, Бекетов памятнига, ити барыта Вячеслав Анатольевич уонна идеятын. Онноор миигин ыҥыран ылан баран ол Бекетов памятнига хайдах буолуохтааҕын ыйытылаһан эбэтэр Дежневка турбут памятник хайдах буолуохтааҕын ыйытылаһан ону мин этэр буолар кинигэ. Бу бу өттүгэр саха кэрэ дьахтар олоруохтаах, бу өттүгэр оттон Дежнев нуучча киһитэ ортотугар бааһынай мин олоруохтаахпын диибин. Ону күлэ-күлэ итинник боростуой баатык сүбэлэһэн ити памятникты туруорбута. Онтон Тэрилтэлэр быһыытынан эттэххэ, ити өссө төгүл Олоҥхо театра, Мирнэй куорат театра, аны буолла ити художественный музей эргэ куһаҕан диэни улахан үчүгэй музей оҥорон таһаарыы, ити цирка тутуута, уонна ити Арктический институт дьиэтэ тутуутугар эмиэ Михаил Ефимович ыйааҕынан арыллыбыт институкка дьиэ тутан биэриитэ. Итинэ да көрдөххө ити кини культураҕа, искусствоҕа, духовноска саамай фундаментальнай, саамай буолна кэнники кэлин кэнэҕэски кэнчээри ыччакка уонна бу тэрилтэ быһыытынан уонна искусство культура биир хайысхатын быһыытынан бэйэтэ арыллан кэскиллээх түгэннэргэ кини оннугу ыйаах таһааран көмөлөһөн тутууга үлэлээбитэ. Именно киһи быһыытынан хаачыстыбалара сүрүн биричиинэ диэбиммит. Тоҕо тоҕо диэтэххэ кини бэйдин санаатын ким да буоллун олох категорийдаабакка, халлыбакка, сугуруҥнаабакка баара-баарынан аһаҕастык кэпсэтэр, этэр, тыынар этэ. Биллэн турар, үөһэҥҥэ халыйааччылар, онно халыйааччылар улаханнык сөбүлээбэттэр. Это биир өттүнэн, икки өттүнэн бу таһымынан, билиитинэн-көрүүтүнэн бу үөһэҥҥилэртэн быдан таһымнаах киһи диэн. Кини курдук киһи холобура бу Россия хайда бара правительство председателэ да буолуо этэ кини холобура. Карата холбуйааччы председатель да буолуон сөп этэ. Үлэлиэ этэ. Үллэппэттэр. Тоҕо такка кини атын көрүүлээх стилээх киһи. Бу уопсай туокка обойма киирбэт. Киллэрэ сатаабаттар. Муудара халыйааччы, дьиҥнээх киһи, дьиҥнээх ньуучча диэбиккэ дылы өтөрүнэн көстүү Кэлин күн-дьыл баран иһэ, уонунан сыллар аһыахтара Вячеслав Анатольевич Соров үтүөтүн кэлэр көлүөнэлэр үрдэх чуолкайдык, үчүгэйдик, киэҥник кэпсиир, ырытар буолуохтара, кэннинэн интэриэһиргиэхтэрэ хайаан даҕаны. Биир киһи төһө да кини Киэҥ көҕүстээх, кэтит саннылаах буолбутун иһин ити үлүгэрдээх кытаанах үтүрүйүүнү соҕотоҕун кэриэтэ тулуйар кыаҕа эмиэ биллэр буоллаҕа дии. Ол ону кытта эмиэ тутулуктаах буолуо дии саныыбын. Онон биһигини төрөөбүт дойдутун уонна норуотун туһунан ис сүрэҕиттэн билинэр. Аны биһи куруук дьэ ньуучча да ньуучча. Ол хака норуоту биһигини баайбытын дуолбутун былдьаатылар, атаҕастаатылар, тахсан айдаарыаҕын диэн ыҥырбатаҕын иһин биһи оннук дии саныырбыт буолуо буолан баран төһөлөөх киирсиини киирсибитий уонна тоҕо кини эрдэ барбыта барыта оттон эрдэ барбыта диэн оттон алаата антах ким эрэ суолун быһа хамтаа дии. Кини ол саҕанааҕы Россия халааччыта холобура кини туруорсарын, кини дьон тугар киирсэрин өйөөбөтөҕө. Ол иһин мин маннык өйөөбөт буоллахтарына мин үлэлээбэппин диэн бэйэтэ заявление суруйан, бэйэтэ тус бэйэтэ заявление суруйан. Ол заявлениета мин билэрбинэн аҕыс-тоҕус ый устата үлэлэппэтэхтэрэ. Ол саҕанааҕы Россия премьера Путин Владимир Владимирович хаста да кэстэтэн турар диэн. Бу заявлениеҕын төттөрү ыл диэн. Ону мин хайдах заявление суруйаммын хайдах төттөрү ылыахпын, мин кыра оҕо буолбатахпын диэн мин ылбатаҕым диир. Онон баҕар сыыспытым буолуо диэн миэхэ эппитэ бэйэтэ. Мин олох эрэллэхпин биһи хахалар наһаа баай дойдуга наһаа баайдык олоруохпут. Мин онно үөрдүм. Тоҕо диэтэххинэ, син биир общество сокуона баар буолар. Нолуок төлүөхтэрэ. Онтон күн-дьыл баран иһэр. Бу 18 сыл ыныраа республика ньиэр турбут ыаллар хоруктар бүгүҥҥүттээх ыаллар хоруктар даатыттар. Ол гынан баран кини стратегически көрөбүн. Олох биир-икки сыл буолбакка, уонна сыл инники көрөн бу бүгүн оҥорор дьыалабыт хайдах кэлин дьайыай диэн олох күүскэ өйдүүр этэ. Оны өйдүүр даҕаны. Ол иһин мин биһиги бу республикабытын хайаннарбытыгар хайаан даҕаны өйдүөх тустаахпыт бүгүн оҥорорбут хайаан даҕаны хаһан эрэ бэйэбитигэр буолбатаҕына оҕолорбутугар, оҕолорбут буолбатахтарына сиэннэрибитигэр иһин биир үчүгэй өттүттэн да куһаҕан өттүттэн да иһин биир дьайыаҕа. Үлэлиир буоллахпытына уһун стратегиялаах буолуохтаах. Кырата буоллаҕына сүүрбэ, отут, табыллар була биэс уонча сыл иннибитин диэки көрөммүт Хакабы сирэ хайдах сайдыахтааҕын өйдүөхтээх. Биһиги үс салааннан барыахтаахпыт диэн бастакы да традиционный отрасльларбыт биһиги уруккаттан баар алмаас, көмүс, чох киэнэ. Өп туну ханна да барар кыахпыт суох биир хайдыахтаахтар, үлэлиэхтээхтэр. Иккис салаабыт ити хаҥа үөскээн эрэ производстволар, кини как раз кини илиитинэн ити нефтяной промышленность баар буолла, бу нефть промышленность хакайрыгар. Газовая промышленность саҥа таһымҥа таххан эрэ урут би оҕотоҕу кыыл сыыртан кэлэр газтаах эрэ буоллахпытына билигин биһи газпыт чайындаттан ваан дойду барыта тахсан эрэ. Онтугар эмиэ халгыһайдыахта биһиэхэ газпыт ити оҕото чайынданан мугурдаммат. Уонна кини билэ курдук хаҥа халаалар. Ол аата туризм, IT-индустрия буоллун, ити креативная индустрия буоллун. Кини бириэмэтигэр баар итинник тыллар туттуллубаттара буолуо. Коман хин биир били кини ыһанаата бурдук бу традиционный бар буолуохта уруккаттан дьарыктанар халааларбыт туора хаҥа халаалар буолан бараннар ол билими промышленноһы кытта бу аан дойду уже барытыгар баар халаалары кытта баар буолуохтаахтар иккис направление оны үһүспүт олох хаҥа туохтар Оны ти билигин биһи көрөбүт бу Дьокуускай куоракка ити үһүс хайысха хайдах ходуучуйда хайда турар. Эп ити ол иһин биһи ол бу именно бу хайысха буолуохтаах диэн тутуһа механа бар сыыһа ити быста хана хос. Биһи блюрукаттан бар халаабытын өйүөхтээхпит. Ол иһэр тыа хаайыстыбатын, например, хэпте. Иккиһэ бу хаҥа производстволары ити технологическай производстволардаахпыт уонна үһүс халаало хаҥалыы ити эппитин курдук ити IT-индустрия буолун, креативная индустрия, киин индустрията буолун. Вот мен ханабар икиди халаалын үс хайысханан икиди барытын сааһылааммыт бардахпытына республикабыт күүскэ хайдыа. Осана саха норуота үчүгүйдүү үлэлээбит салайааччыларын халаайааччыны даҕаны боростуой үлэһити саха дьоно олус дьон ытыктаан уонна өйдөрө санаалары күрэхтэри куттары илдьэ сылдьаллар. Талыллыбыт бириэмэтиттэн эрдэ барбыта диэн дьоннор хайдары араастаан ыйыталлар, араастаан саныыллар, араас версия барыта баар, араас трактовка диэн. История бириэмэни эрэйэр сыанабылга. Ханнык баар киһи үлэтин сыаналыыр. Ол курдук бириэмэ аастаҕына эн төһө үлэлээбитиҥ, эбэтэр тугу алҕаһаабытыҥ, эбэтэр сыыһа тугу оҥорбутуҥ ол көстөн кэлиэхтээх. Онон өссө даҕаны эрдэ, мин санаабар эрдэ өссө ити биһиги бастакы президеммит уонна Вячеслав Анатольевич үлэлэрин түмүктээн бу маннык эрэ диэн быһа хото этэҥэ биһэр мин санаабар эрдэ дии саныыбын. Гынан баран онтон самый сүрүнэ диэн үтүө аат диэн буолла. Онон мин санаабар Вячеслав Анатольевич президент быһыытынан балачча норуокка кини үтүө аата үтүө аатын хаалларбыт киһи. Былааска кэлэр салайааччы ситими салгыыр, олохтоох көрүүлээх уонна чахчы дьон туһугар үлэлиир буоллаҕына ситиһиилээх. Вячеслав Штыров бэйэтин кыахтаах көрүүтүн ыһыктыбатаҕа, таҥнарбатаҕа. Дойдутун кытта ситимин быспатаҕа. Ханна даҕаны үлэлээтэр кабинетыгар чаһыыта Саха сирин бириэмэтин көрдөрөр.